hati menerima surat undangan.
Tuhan saja kita basara. De ulah pinjuluak sayui dapat soba dan manurui abih banat taraso harago diri. Rambutan dahannya mati, rangsi kumbang maambiak lado. Kok badan jan disabui lai, bakure siang jo malam. Gunung talang menjulang tinggi, tampak nan
Sansai indah bapiti di manola urang yo kamandake Alamaik Sansai si badan diri indah ado tampe batenggang deh tuanoi tampe batenggang Sansai oi tampe batenggang
babunyi talempong unggan tadanga ka pondok padi de ala o sembai oi sadang baka sia tuan duo kan jo sia badanyo ka badiri de ala o sembai oi Jania ayah pincuran bayu atapian anak lah mudo de ala o mama oi elok tompangkan dalam sanggu anak samo lulu ala joka palon de ala o sembai oi
bunyi talempong unggan tadanga ka pondok padi de ala osembai oi sadang bakasi tuan duo kan Josia badanyo kabadirin de ala osembai oi. Onde mak jania ayah pincuran bayu tapian anala mudo de ala o mama oi elok tompangkan dalam sanggu anak samo lulu ala joka palon de ala o sembai oi. Ramila urang nandi balai ramide anala tuo mudo de ala osembai oi iyo